Sal kisa swkang kaisa video viral wngmani haste Tripura ni lukurok bebak no nukna. Tiprasa area first develop wngna nangnai. A da phunukma somno phunuk. Tiprasa area first develop wngna nangnai. A da phunukma somno phunuk. Doctor Biswajit Debbarma, sorry, nakar sano, Doctor Biswajit Debbarma, tamni bagwi hinkhe double doctorate khlaijakni bagwi, abo bo Oxford University ni. Doctor Biswajit Debbarma Tiprasa rokni bagwi belai kheno kaham no samung tangwi tongo, haste Tripura ni borok nugwi bo tongo. Boni uansukmungo Tiprasa ni bagwi development, development, development jese khe phano nango. Sak baithangni khoksa masa puisa phano profit sarano, abo boni uansukmung. Phiyaba sal kisa swkang Doctor Biswajit Debbarma yago da twiwi lamano rwgwi kami amchaini lukurokno sejamano karwi neta petuarokno sudano kwbangma kokno tisakha. Patimungno rwgwi ground reporting bo khailaikha haste Tripura ni kokthum thumnairok. Patimungno rwgwi bura buri chwk chwrai khonai bebakno neta petua khopjakmani kwlaio Doctor Biswajit Debbarmani mokolo. Phaidi hinkhe khapani Tripuri takhuk tei bukhurok kokno sasini sawi sabailiya. Borok nang Doctor Biswajit Debbarma ni kokno rwgwi kami amchaini lukurok tamo sa. Phaidi khwnai nai nailiyano norok nai tongo Tripuri Khorang. A da phunukma somno phunuk. Jaga malikno se swngya borok. Borokni target tamo? Oro lama chikon thai kwlangwi rang chanani, percentage chanani, tei o kaisa family no borok hamper khainani. Ani yang jaga kha ang risi riliya. Je agini lama nok wngko di ta, khai di ta. Agini lama ba iko mon te tamhla, iko mare song ha rwi te kisa. Wngkoi phaikha. Thwina se kasi tong ang tatal no salangya. Tangnani no lama kwtal swnamnani no hwnkha hwnkhe, tabuk o lama swnamnai rok biyang phaching nahana nangnai borok. Ta ang riya hwnkhe yang mare song wngko phaching ma wngko sinai ta. Yang to ma nahanai ta. Ayang khe jaga tongo na? Na ayang bo jaga kwrwi bwla jaga chikon. Mane bong. Jaga kwrwi phano, jaga kwrwi ni kwrwi. Online no nok ma khayan ta. Je agin lama no. Agin lama no. Yang khe age lama tongo na? Agin lama. Nok nai di ta biyang twi, busuk twi tong. Tiprasa rok nokno nai tonglak, nokni batpari tongmungno, gundagiri, netagiri nai tonglak, ang to jibono khaina riya. Wal rok joron swbai pai tak nok rok tanglai tonglai. Mane o hati bisingo nok tongmani obo borokni no? Borokni no, kintu borok mo illegal babe hai khe tongo tabuk. Bo tangwi bagwi mutika dokhol khai chwng omno se hino. Nwng jaga ri khe nini nwng tong tong di ta. Bo se beaini babe jaga dokhol khai da lama no khai tongo. Hingke wal rok swbaio, tom rok khaio, khum rok kaio, hin lama lama tep dokhol khai yango naha di no. O bekti khe bo bwswk jaga ri sinai ba. Bo rimang tongo, rimang tongo, bo tep bwswk sana sinai, hingke nwng khe dokhol khai tep habrwk habrwk. Nwng ba omo tam proman khai phunu. Bo se beaini khai se ulta bo se tesi neta, petro neta rang se ongkha bini bom hai kok klai khe ba. Ang mote khe mo bo map se ma sanai. Je bo onathop bo borok rang se kha petro neta. A borok no ma phungnai se ang khai. Hai khe yakariya. Mane norok tongphla laijak je bo. Chwng bo tongphla jak no. Aswk bwchawi phunga siri siri bwchawi bo da phlik phlik khe. A da phunukma somno phunuk. Bo jodi o lama yakarwi rikha hwnkhe oro to road bwle crossing, gari bai gari crossing khaina se jaga kwrwi. Hwnkhe omo just chwng kisa phiya mankha hwnkhe mo lama tiksa wasa warkhamu. Tak just tamo khainai mo mwtwi haino lama wngthakai oro accident ba wngsinai no. Omo hai mo tiksa yakar rikha hwnkhe belai chao ta. Yango te 10 foot ang lockdown o tamkha. Te 10 foot kuar. Yango te 2 foot nakhai no mo lama sida wngwi thango. Ang sajwk to nukya bwle. Desh ni borok joto himnai, desh ni borok joto nuknai, cherai khonai bura buri joto nukha. Robindro khai to riliya hinwi sajak borok. Yang ni borok. Yang ni borok. Acha. Ang ba je rinan agi rikha. Gan jaga riman kwar se tak tei se rifina khai to wngya. An jaga no borok nahar sika abo khai ang saimiya, ang riya, te khai jaga riya hinwi sajak borok. Acha, nwng to jehetu boyos korong kha ba o age o lama rok khe tak je bo bojak, o bojak amo khe borok kwbang nahanjak do tong, tamo uansuk. Kwbang ya hi je bomani no, o bera tei. Je boma tei. Obono ang sida khai lama tanwi rimani. Hingke tabuk oroni koyekjon batpari borok rok tam khaikha, jaga malik no dus riwi mo jaga ris riya, ris riya, ris riya hinwi block, tosil, SDO office o complain khlaio. Ani bwsla kok silsai tongo, nini bwsla nang khana kok silsai tongo. Yang khe lama najak ya, yang, mane yang khe najak ya, yang khe najak borok ni yang kok. Homni bok target khailai tongkha oro borok rok ta. Yang mono nahana. Tangwi target mane khai tangwi target khlai oro ni borok rok hwnkha hwnkhe. Akol ta. Lama nana tangwi target khai norok no kha. Tamo tamungoi. Kwbangma gotokmani. Wall. Wall onek kotor kotor tongmani, swbai swbaikha. Bono swbai. Iko borok no nok tangnai rok ta, Biswajit. Borok swbaikha ta. Duita tinta moto swbaikha. Wall. Ano kha kunu saya bono wall swbai po tangwi swbai. Wall swbai phuru kisa saka. Hwnkhe saphano bo amo manwi no haiya ta. Hwnkhe tak amo to paikha, hwnkhe tak teisa lama se chikonwi tono, hwnkhe ba iko ma salaikha ta amo. Abono tabuk nang paithak naimung tamo bini thani. Nini. Tamo nai. Mane je o je pis tongmani, usuk tei yakari kheno chao ta. Aswkno chwng to tei kubuni kichu saya je nok tang tongma rok bo aswk kunu hiya bono. Sudu lama je pis tongo. Mane omo to tabuk agini lama. Agini lama se tongo, pis se tongo ayango.